Vucudımız üç parça, sayayıqmı beraber? Baş, kevde, qol, ayaq, er kes şimdi turacaq. Abanım, çıbanım kelema, Nece taqayım burnuna. Bugün bütün dünyada Ana tili künü qayd etile. Halqımız ve tilimiz içün bu kün pek müim. Ana tilim içün endi güzel laf ettin, Ekiç aytamaşava, ne de güzel bu bala. Ana tilini pek qolay ögrenmege, çünki şimdi o qadar çoq mecmualar, gazetalar, kitaplar, internette meraqlı yayınlar çıqarar. Kim pek istese, ögrenmek bile. Bugün pek yahşı bayram keçirildi, ana tilimizge bağışlağan bayram. Balaçıqlarımız pek-pek, maşallah, pek dülber, pek yahşı, pek meraqlı programmanı azırladılar. Çoq sağ olsunlar bizim balaçıqlarımız. Elbette, ocalarımızğa da pek-pek-pek balaban teşekkürler aytarmız. Biz tek bayramda degil de, er kün ana tilini qorçalamaq içün faaliyet kösteremiz. Bugün yıl devamında yapqan işlerimizniñ neticesini kösterdik. Sol el yuqarıda, sol el aşağıda, Sol el yuqarıda, çevir, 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 Sağa, solğa, sağa, solğa, aylan, aylan, tur, İşte epsi bu qadar. Yıl devamında biz balalarnen beraber beş yır yazdıq. Ana tilimizde balanıñ nutqunı inkişaf etmek içün yır pek yardım ete. Ve tilini zayıf bilgen balalar bu yır vastasınen ana tilimizge daa tez yaqınlaştılar ve yırlap başladılar.